Fragment. Magellan, fils d'Utage, et Drake, et Bougainville, et l'anglais dont Neptune au plus lointain climat reconnaissait la voix, le respectait les pas. Le cancer sous les feux de son brûlant tropique, l'attire entre l'Asie et la vaste Amérique. En départ, jadis, il entra le premier. Là, l'insulaire ardent, jadis hospitalier, l'environne. Il périt. Sa grande âme indignée, sur les flots, son domaine, à jamais promené, d'ouragan ténébreux bat le sinistre bord, où son nom, ses vertus, n'ont point fléchi la mort. J'accuserai les vents et cette mer jalouse, qui retient, qui peut-être a ravi la Pérouse. Il partit. L'amitié, les sciences, l'amour et la gloire française imploraient son retour. 6 ans sont écoulés sans que la renommée de son trépas au moins soit encore informée. Malheureux, un rocher inconnu sous les eaux, a-t-il, brisant les flancs de tes hardis vaisseaux, dispersé tes dépouilles au sein du gouffre immense? Oh, le nombre, la fraude opprimant ta vaillance, nu, captif, désarmé, tu sauvage inhumain, as-tu vu s'apprêter l'exécrable festin? Ou plutôt dans une île, assis sur le rivage, attends-tu ton ami voguant de plage en plage, ton ami qui partout, jusqu'aux bornes des mers, où d'éternelles nuits et d'éternels hivers font plier notre globe entre 2 monts de glace, au flot de l'océan court demander ta trace? Malheureux, tes amis, souvent dans leurs banquets, disent en soupirant, reviendra-t-il jamais? Ta femme a son espoir, a ses vœux enchaînés, tout temps de son veuvage ou de son hyménée, n'entend, ne voit que toi dans ses chastes douleurs, se reproche un sourire et, tout entière aux pleurs, cherche en son lit désert, peuplé de ton image, un pénible sommeil que trouble ton naufrage. Fragment. Un Inca, racontant la conquête du Mexique par les Espagnols, que le peuple prenait pour des dieux, s'exprime ainsi. Pour moi, je les crois fils de ces dieux malfaisants, pour qui nos mots, nos pleurs, sont le plus doux encens. Loin d'être dieux eux-mêmes, ils sont tels que nous sommes, vieux, malades, mortels. Mais s'ils étaient des hommes, quel germe dans leur cœur peut avoir enfanté un tel excès de rage et de férocité? Chez eux peut-être aussi qu'une avare nature n'a point voulu nourrir cette race parjure. Le cacao sans doter ses glands onctueux, dédaignent d'habiter leurs bois infructueux. Leur soleil ne sait point sur leurs arbres profanes mûrir le doux coco, les mielleuses bananes. Leur champ du beau maïs ignore la moisson. La mangue leur refuse une douce boisson. D'herbages venimeux, leurs terres sont couvertes. Noirs d'affreux poissons, leurs rivières désertes n'offrent à leurs filets nulle proie, et leurs traits ne trouvent point d'oiseaux dans leurs sombres forêts. Fragment. Salut, ô belle nuit, étincelante et sombre, consacrée au repos. Ô silence de l'ombre, qui n'entend que la voix de mes vers et les cris de
de la rive aréneuse où se brise Tétis. Muse, muse nocturne, porte-moi ma lyre. Lance-toi dans l'espace, et pour franchir les airs, prends les ailes des vents, les ailes des éclairs, les bonds de la comète aux longs cheveux de flamme. Mes vers impatients, élancés de mon âme, veulent parler au Dieu, et volent ou reluit, l'enthousiasme errant, fils de la belle nuit. Accours, grande nature, ô mère du génie, accours, reine du monde, éternelle Uranie. Soit que tes pas divins sur l'astre du lion, ou sur les triples feux du superbe Orion, marche, ou soit qu'au loin, fugitive, emportée, tu suives les détours de la voie argentée. Soleil amoncelé dans le céleste azur, où le peuple a cru voir les traces d'un lait pur. Descends, non, porte-moi sur ta route brûlante, que je m'élève au ciel comme une flamme ardente. Déjà ce corps pesant se détache de moi. Adieu, ton bout de chair, je ne suis plus à toi. Terre, fuis sous mes pas. Les terres où le ciel nage m'aspire. Je parcours l'océan sans rivage. Plus de nuit. Je n'ai plus d'un globe opaque et dur entre le jour et moi l'impénétrable mur. Plus de nuit. Et mon œil se perd et se mêle dans les torrents profonds de lumière éternelle. Mais voici sur les feux que le langage humain nomme Cassiopée et l'ours et le dauphin. Maintenant la couronne autour de moi s'embrase. Ici l'aigle et le cygne et la lyre et Pégase. Et voici que plus loin le serpent tortueux noue autour de mes pas ses anneaux lumineux. Féconde immensité, les esprits magnanimes aiment se plonger dans tes vivants abîmes. Abîmes de clarté, où, libre de ses fers, l'homme siège au conseil qui créa l'univers, où l'âme, remontant à sa grande origine, sent qu'elle est une part de l'essence divine. Fragment. Le poète divin, tout esprit, tout pensée, ne sent point dans un corps son âme embarrassée. Il va percer le ciel aux murailles d'azur, de la terre, des mers, le labyrinthe obscur. Ses vers ont revêtu, prompt et léger prêté, les formes tour à tour à ses yeux présentées. Les torrents, dans ses vers, du droit sommet des monts, tonnes précipitées en des gouffres profonds. Là, les flancs sulfureux d'une ardente montagne, ces vers cherchent les cieux et brûlent les campagnes. Et là, dans la mêlée aux reflux meurtriers, leur clameur sanguinaire réchauffe les guerriers. Puis, d'une aile glacée assemblant les nuages, ils volent, troublent l'onde et soufflent les naufrages, et répètent au loin les longs sifflements, et la tempête sombre au noir mugissement, et le feu des éclairs et les cris du tonnerre. Puis, d'un œil doux et pur souriant à la terre, il la couvre de fleurs, il rassérène l'air.